biasa, makan-makan sederhana lagi. Kali ini aku mau makan sama tumis kangkung, telur dadar, jamur crispy, tahu, sama karedok kacang, sama lalapan terong, ada kemangi, sama ini sambal terasi. Yuk teman-teman, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim.
Nikmat banget ini karedoknya, Masya Allah. Hmm. Kenyang banget teman-teman. Alhamdulillah karedoknya habis. Tinggal sisa tahu, telur sama sambalnya nanti aku habisin di belakang. Sampai di sini dulu video aku kali ini. Semoga teman-teman terhibur dengan video aku. Sampai ketemu lagi di video aku berikutnya. Aku ucapkan terima kasih banyak untuk semua teman-teman yang sudah selalu setia mendukung channel aku, yang sudah like, komen, dan subscribe. Juga aku ucapkan terima kasih banyak. Sehat selalu dan sukses selalu untuk teman-teman. Tetap semangat berkarya. Sampai jumpa. Dadah.